Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lasonsi Lumbajong constituency keparlo Men Hanse arong along kedamtang penang aningkan pen tovar keme kave ajok rat atum kacheleng aphan kesung chetong nanglo. School kedun osomar atum pen chenglok beha bepar keklem kedam atum tame tovar keme kavedet pen penang katikuk dolo. Lasi prapjin pen bangso tovar kaselam piji aphan local MAC Johnny Timung aphan chetongdamsi pinpur alo pajirdamlo. Pinpur alo along kejongdun ateng RIDF scheme pen kevangji achiklo angbong Rongchave pen Rongpangbong, Cheksolangso, Men Hanse arong kelengthor tovar selam ponpo pusi lamchak chipidun. Laso ajok rong rat atum tame ning kangsam pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung aphan kachoro pi pajir. Lapen kevangjilang arni tame non kedobom asorkar atum alongsi ardi doklong pen cherap chetodunji puta pherangke athengno lamthe paklang nangthu. Thake ilitum kesung nei, laso arong ke Men Hanse arong. Ili kesung nei ke la adi lo. Tovar kave ajoine la school ta do, lapen kedam kevang sungpik, lapen ta non barikha nangkedelo. Lasi nelitum Johnny Timung along memorandum pidamlo. Lasi alangli ta nangchechakdunlo. Je RIDF scheme pen kene nangklem pidunpo, nangpipo pusi nang ta lamchak nangsi pidunlo. Laso apotsi nelitum ta ningthelo alangli nangchechak ateng pen paprengpo pusi alangliphan ningthelo. Lapen te CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta labangso media hoi pen ke choningrilo. Lasi alangli sitame labangso tovar aphan ardi pipo pusi alangliphan sitame choningri parlo. Lasi nelitum kesung nei abang lapulo, lasi chorolo, BJP asorkar nanglelo pen ke nelitum development ke longle kali long. Jo, aphuthak jo jang sitame dolo, mi sitame dolo, hemso sitame longdunlo, job card sitame longdunlo, lapen te ration card sitame longdunlo. Alangliphan, alangtum aphan sorkar aphan lake choro na, une choro veklo. Lasi non nelitum kesung nei abang ke la adi abang avedet, kesung kedam kevang sungpik. La jongsi nelitum longlo pulo tangte non kevangjilang sitame nelitum alanglitum alongsi BJP alongsi nelitum cherapdunpo pusi nelitum jongsi kadokave anta nelitum don salo. Apang chok. Ke abitung atum aphan akero pilo. Nelitum chehang ateng pen dak nelitum along an birta nangkehumri thek apot nelitum akero pilo. Lalu aphrangsi nanglitum aphan, abang ke aphrang pasi, so media through pen chini kangtung abang lailo. Aphrangsi abang ke MAC Johnny Timung alangliphan choro parpiklo. Alangli nelitum choningri dam ateng, memorandum kedam ateng, alangli nelitum aphan nangchechakdunlo, RIDF fund pen non next month pen alangli an pen kachun ponji klem si bor-i ponpo pusi nangchechakdunlo, pen ningthelo, alangli prapjin pen mane nangpachun pipo pusi alangliphan nang choningrilo. Lapen adunthu abang ke man kethenei, pen Karbi Anglong man kethenei Doctor Tuliram Ronghang, alangli keja leadership along nelitum akesung, nelitum dak Rongpangbong Men Hanse arong, nelitum labangso akesung abang ke jasemet tovar helo, labangso tovar akesung abang ke alanglitum leadership non BJP government alanglitum dobomsi nelitum labangso akesung abang ke pajok ponpo pusi nelitum ning chethelo, lapen nelitum dak Men Hanse on behalf of dak Rongpangbong Men Hanse pen nelitum ning aklong ma choningri alanglitum prapjin pen alangli MAC nangchechakdun ateng pen pateng pi ponpo pusi Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan tame choningrilo pen MAC akehai aphan tame choningri chole tholo pachun serakji aphan pen alang pen ning theparpiklo alanglitum pachun vekji pusi nelitum kadokave rong arat tame ning chethelo. Pen nelitum alanglitum aphan choro ingtung alanglitum BJP government along pen nelitum JJM tame longlo, pen hemso PMAY tame nelitum adontin along lo. Pen la JJM abang ke ta adontin dak don throkkep susi ta adontin tame lang abang longreplo. Si lang abang ke itum alang lahai kelong pa alangtum aphan akero pilo. Lapen itum non purthimi kemang sitame itum jokdun. Laso purthimi kenang tame alangtum BJP government abang pen to longle patta kejoi tame nelitum longpon, lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MAC Johnny Timung, Lumbajong MC Timung, Johnny Timung aphan tame nelitum dak Rongpangbong Men Hanse arong arat hoi pen itum ning aklong pen alangphan kachoro pajirlo. Labangso tovar nelitum aphan nangpachinidun ateng pulo tangte non ma alanglitum klardak delang tame dak rong chave pen dak Men Hanse abangke alanglitum prapjin pen nangklem piponpo si, scheme tame nangthap piponpo si nelitum aphan pachini mane la alangli kaningje ateng mate next month pen abangke alangtum chengsi pusi pachini. Oh, lalo nanglitum aphan media hoi pen nangchohang-ik nangkoklo. Nelitum Men Hanse arong non pu-an ta la tovar abang avepinlang, tovar abang prapjin pen nangpi-iknoi pulo Sir Tuliram Ronghang aphan ta choningri lethotlo. Lapen Sir Johnny Timung sir aphan ta puthot choningri lethotlo, nanglangponnon. La non kevangji a BJP sorkar kerule bom asorkar le nanglangponpe te nanglangpon abang avelo. Lasi nangliphan choningri lethotlo sir. Nangli nangpiji pu ning thepik athema nelitum Men Hanse arong pen vote epak panahok hepin pen nanglitum BJP sorkar aphansi nangpithip. Non pu-an ta nelitum lason nanglitum alongsi nangchiripdun thip apot la tovar abangke nangpi-ik veknoi sir, nelitum ning thelo. Chorolo. Lakha 19 APHLC Dhansiri CC Women Wings klembang amei Rongmirdan Community asahem alongsi padolo. Laso amei along Tiripi klembang Organizing Secretary Kursing Timung, Tiripi Women Wing Secretary Kaku Rongpipi, Diphu LA Law Secretary Rupsing Inghi, anparta Dhansiri CC meiphu Mohon Sing Tokbi atum chetongdun. Mei kepado ahut kachethan pon ateng ke, kevangji MLA kilik ahut ongdung avote pen kechepahaiji aphan chethan anparta BJP workers atum rong arat aphan job card amen pen kebai, hemso amen pen kether mate BJP dunde te longle pu alam haihui keningje pu akoi pi pen lamthe mei along kachetongdun APHLC klembang atum ahin pen lamthe voithu. No Autonomous State! No rest! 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 Apilo thek-opo, Karbi atum si admission long-etpo. Ari Karbi atum jongsi admission long-et pulo tangte hala ST, SC reservation ke kopi aphanlo kebi gente? ST, SC reservation kopi aphanlo kebi gente? All India basis thulang 7.5% pote seat throksi veji. Seat throksi angbong bar dak Karbi det le kedun long kali. Jongsi school development nangji pulo tangte aphrangsi Sumila Ronghangpi school hem kimdam pametha. Sumila Ronghangpi amen pen school kechechakang a building kimpi pametha. Pini hadak kedun osomar atum mesen 12 bang 12 pen bang 12 ta pass lap pu birta pedak ta neli longlo. Seta school abangke pini hadak kiru si pini theklong. Ene kedang latum development lo mande lahenlo. Lasi development klem pulo tangte rong arlo school abang pamesen tha. Rong asor kachari longle atum aphan admission en pa en long tha. Pini school kedun longle, school kave pen school kedun longle aphai ta non ta nangdobomlang. Penang nangtum result theklonglo kente. 15% ako nangsi sun thuttuklo kente. Aphrang kedamtang abang 81%, non abangke ko-anlo 68 ne vet bo. 68 ne 66 vet ne vet. 66 vet bo. 66 vet pulo tangte lake development kalidetlo. Education jongsi kepaphilo pulo tangte labangso alongri ke lake kachingthurji aphan abangke helo vingji. Athe kethek abangphu jongsi aphai avebom pulo tangte laso det ke lake keduk lapen kachingthurji atovar abang checharunde pinlo lake. Lasi Tuliram Ronghang aphan neli choningri kangtung abangke lahenlo. Party amen pen, political amen pen nangli kether kehap abang tonoi. Lapen rong arlo scheme kevan ke nangli party aphan pangthekri nangli. Nangli jongsi ahokpet khei chinghonduk, longri chinghonduk pulo tangte nangli workers atum aphan chepari tha aphrang. Nangli workers aphan chepari tha nangli. Nang APHLC aphan nangliphan ration card nangpipe pu abang nangli workers atum aphan chepari tha labang. Neli nangliphan pini labangso amei nangpachinilo. Nangli jongsi khei chinghon nangji, itum ning isi do nangji pulo tangte nangli workers aphan aphrangsi chepari tha. Nangliphan rong asor hai pudam pilo. BJP nangdunde pulo tangte nangliphan job card nangpipe, ration card nangpipe, labangso keplak abang nangli paklem rinoi. Chepari tha nanglitum a-workers aphan labang. Aning kangsam pen nanglitum rat aphan aning kepangsam akam klem tha he. Kether kehap pen klem rinoi. Nangli jongsi ahok pen ning kangsamji aphan, klemji pulo tangte, kemesen aphan klemji pulo tangte, Tuliram Ronghang nanglitum a-workers aphan, PS a-level atum aphan chethantha, Mondol Committee atum aphan chethantha, BDC chairman atum aphan chethantha. Hemso amen pen, ration card amen pen keplak asai abang klemri nanglitum. Nangli ta jongsi ahok pen khei chinghondun, longri chinghondun pulo tangte. Lapen kejutsi abang neli puji abangke non kevangji la PGR, VGR, lapen Diphu railway land abang komantusi nangli eviction po. Non ningkan ko-an chonghong nanghelang Karbi Anglong arat, ko-an pachesong nanghelang, ko-an arengso nanghelang, labangso alam Tuliram Ronghang aphan neli arju ingtunglang. Jongsi ahokpet nangli khei chinghondun, longri chinghondun pulo tangte prapjin pen Diphu railway land abang eviction serak nangpo, Uttar Borbil along PGR, VGR, lapen Kheroni along PGR, VGR abang. Atum aphan, Ambani atum aphan longle kepekpo. Lason latum kabor-i lok. Lapen ke solar project aphan ta latum ta 18,000 bigha. Latum la solar project aphan ta longle kejorji si latum non kebor-i lok. Lasi lahai netum chedon de APHLC pen ke aphrang pen neli te thandaklo. Klardak pen pachinilo netum ke dak ke Sixth Schedule area apot alongle ta komhek. Netum abang ke longle kepi thelo pen chedon thekthe labang ke thandaklo. Athe pima longle sung pi-etlo pute, dak Borjan constituency arat, 24 village amonit aphan eviction etpo, plung etpo, anke alanglitum ke nalo kedopo. Alongle ave, ahem ave, arir ave pute alangtum abang ke dothai avedepo, chinso memepo. Methang Karbi Anglong arat atum ke anke kopulo anke kesunglo mati. Osomar atum aphan konatlo school pacharlipo, konatlo padopo. Lasi keduk apor kedukpo. Lasi netum laso abangsi netum chedon thekthe alam abang ke lalo. Lahai longle kejor, la BJP atum longle kejorji pu kabor-i abang ke lake ington nangpo pusi neli choningri. Rongmirdan along, Dhansiri constituency along ta isi mohila ba women wing pu arpu chebak pangtang aphan cheseng pon-etlo. Lasi pini bangso amei meeting along pini ane klang do. Isi asoni ahormu si neli nangthan-ik chotpo. Isi abang ke Dhansiri along BJP klembang atum inut banghini neli amen pu-iklo. Alangtum abang ke la ration card ave pulo tangte hem ta apply longle. Seta netum meeting dobom si netum BDO aphan arjulo. La non hem ke-apply geo tagging abang aphan abang ke, la abang ke job card avedet ta chok. Seta penang an arong along pacheho dam ke latum abang ke kopilo, job card dovek nangji pu. Lata isi kadevelop ya kekhanglo. Lapen isi abang ke la jo, lalo, Orunodoi scheme aphan, Orunodoi scheme klempo inut along ta, inut along ta, rong isi along ta, 1000, 1000 poisa chorong dam puta, BJP klembang atum kedam puta arjulong. Lasi lahai abang ke chokche, itum Karbi hijan keduk hijan chemari nangne. Lapen ako klangthu-iklo, ration card asang along. Ration card along ta nang dukan tong kecholo ne, supply a department ladak tong kecholo ne, ilin along tin ta inut apharman ta ilin lin pakomdun. Lasi nangtum lahai abang chokche. Lasi netum ta APHLC ta investigation po, nang longloklo pote netum ta labang aron ateng nangklem nangkokpo. La-an chot. Pini niphai 12 arni adap porphai 9 malom pen Hidipi Sport Association pathu aklam along Borjan Development Committee atum pen bangphu kimi arpu chebakdet pen kechengsi executive amei kangnipon. BDC meiphu Chris Rongphar pen kacharipon amei along BDC chunbang Chandra Timung ahin pen mei thepi jaipon lapen aluhi pachini apor enpon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Borjan Development Committee BD sarpo Philip Teron chetongdun. Adunthu Dihim Rinbang, Kolomsing Terang, VP Khoya Engleng, Horbong Kathar, Kaman Tisso, Kalpana Tissopi, Assistant Secretary Rohini Beypi atum pen chenglok manpeng kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. BDC Executive kangnipon amei along lamthe kecheparaipon ke Borjan arlo development asai do-an check and balance asai longle phelang lapen Nagaland border pen danglok ona phli an setame kelangdun asai setame klemponpo. Anparta Borjan angkang arlo rong asar atum aphan pangrumsi thetan kachingvan amei padoponji puta cheparaipon. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Chu nelitum Sarihajan IB along nelitum 2 tarik arni nelitum body reshuffle etlo lapen ke nelitum Nonghetjong local MAC lo EM along seta nelitum committee pen dam etlo, dak tour chohang damlo, keklem nangji, kopi pisi klem nangji ma pu. Laso ateng pen ako pini seta nelitum executive seta ingnilo, lapen chun pakalo executive ta. Lalo non nelitum keklemji abangke Borjan Development Committee pen keklemji abangke la Borjan iplang, khali border chot pu kali. Nelitum pu Langvoku ta border lo, pu Sarihajan ta border lo. La Borjan iplang kelangdunji all rounder development kakuri aphansi nelitum pini chip kachingvai executive along cheparai. Lalo nelitum dak rong asar atum pen ekedin nelitum pini pilo interaction program doji. Lapen dak dolang KSA klembangphu atum ta do, la Borjan along kedo atum KSA klembangphu atum, lapen dak isi hini organization atum ta do, Borjan Youth Forum do, lapen ke pini pini hola KCS, lapen SGB, lapen ke Lammet Amei, kadokave aphan seta nelitum isi a-platform along kevanji aphan, Borjan kapamesenji aphansi nelitum pini kachingvai. Lalo. Nangtum la executive amei along kechengsi nangtum pilo kedengponji pini cheparaipon? Pini cheparaipon ke lalo, non amat lalo la mo pen nelitum la SGB, GB, lapen ke dak KSA klembangphu atum, Borjan along kedo atum, lapen ke la Borjan Youth Forum, lahai atum pen lapen KCS, lapen Lammet Amei, lahai atum aphan pen kachingvaisi kosonsi Borjan kapaklar-etji. Mane development lo longle noi ajat ahin noi lo, mane all round development kosonsi kapamesenji, je nelitum pini keklem kang, je mo netum a-future dak Borjan, nesomar, nesomar atum aphan kemesenji aphan. Lasi nelitum main aim lo non kachingvai ke, ekedin kachingvai ke lalo. Lo, nangli nang-arjulo melo, nelitum lahai an ta langdunpo. La government pen kipi a-scheme amukha seta, nelitum through local MAC pen chingvaipo, nelitum a-chief advisor pen chingvaipo, nelitum lahai an ta langdunpo. Lasi lalo, nelitum. Nangtum media bitung kevang apot, nelitum pini dak reshuffle det pen pini first executive meeting dolo, laso adim along nelitum chingvaiponlo je government pen a-development, PPC dak pini dak nelitum Borjan along nangkele ma, lapen PPC tangte ma, lahai aputhak an ta nelitum committee ahin pen chingvailo. Dak non langlo pu tangte JJM pen chenglok, school nama ketangte kedorde kelele teacher pen chenglok, lahai kadokave ta nelitum ahin dak committee pen nelitum humri damji, non laso dak angbong apor che-en pensi, lasi nanglitum through hoi pen nelitum la Borjan arat aphan tame than pachini tung je nelitum keklem kedam along sitame nangcherap nangchitodunpo pu. Laso ningthe pensi neli nangtum aphan ta chorupon. Labangso angdeng ta nelitum non chingvaipon-ikbomlo sitame PO nangkokpo, angdeng angdeng si dam nangkokpo, menmen ke kebare ke nelitum ta un-edetji apot, labangsi nelitum advisor ta do, nanglitum a-direction mane nanglitum pen chingvai pensi, lahai aputhak an tame nelitum humri dampo, ba chingvaiponlinpo, nelitum dak Borjan aputhak apharman aphan. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency kaparlo Khasi Kharwang akhei angbong Sahadap akur kecheng 1616 aningkan an 409 plenglo. Lapen laso Sahadap akur mate Sahadap anokhum Chingrum Amei mate Sengkur Sahadep pining an ningkan 25 plengsi Seng Karong Ruptalin arni Menser along talonponlo. Labangso amei kedamtang Jangmi niphai 11 lapen 12 an arni ahotsi mesen pen talonponlo. Labangso Ruptalin katalonpon along Sengkur Sahadep ameiphu Onis Sahadap pen mei chephem phupon. Kongchunbang Ulis Sahadep pen alohi pachiniponlo. Alohi sarpo Gabriel Sahadep, System Engineer KHADC Shillong pen chophaponlo. Lapen Ri Bhoi District Sengkur Sahadep ameiphu Andreas Mama Sahadap, Sanbok Sahadap, lapen ke Shillong Unit Sengkur Sahadep kongchunbang pen chenglok Bius Lindo, Khasi Kharwang akhei alingdokpo, Habel Muktia, Sengkur Kharwang ameiphu, Pi Ratane, UKPO ameiphu, Sahadap akur mate Nokhum asar pen chenglok, Sadap anokhum kethe keding atum chetongdunsi Sengkur Sadap Ruptalin Katalon Amei mesen pen pachunpon. Korte media atum nangkehumri, lapen nelitum aphan, nelitum amei along nangparom thek apot choro parlo. Pini nelitum amei abangke, asor abangke Nokhum a-meeting, Nokhum a-meeting aputhak anta, ningkan 25 kepleng Ruptalin Katalon. Laso aputhaksi pini nelitum keklem, lasi Arnam adak atur pen korte mukti kadokave cherap chitu pen plengchitlo. Lasi kadokave atum aphan ta chorolo. Ansose itum ta iphrang kedam thekji aphan, kachingri thekji aphan, Arnam le nangtum kadokave along ta ke-ongdung ahirjume pidun nang, nanglitum ahem arit keklem kedam osomar atum keporhi angbong ta ansose pithek chosuri nang, lapen kurjon atum along ta ansose alat akrong bidi sore Arnam adak atur pen alangtum pechan bom nang, aphrang pedam bom nang. Kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.